system is geared to put most of the wealth into the hands of a few. Rich weapons, poorer schooling. Yeah, for sure. Zakmo opet mi je spržen. Drže me stvari koje pročito sam jučer. Dvije su obitelji, mi smo ovce druže. Stavili na uže i na njemu nas drže. Moral krše, mi se s time mirimo. Mislimo da kontamo, svi u bradu pirimo. Neće tako mili moj, kada vidimo da dvojica ne mogu biti jači nego milion. Neću plaćat porez na zrak i na vodu. Kažu da su pametni oni koji odu. Zaraditi više, znači radit više. Izvuko se nisi, zajebote sistem. Pojeo te sistem, ti mi brate reci. Zašto ne smiješ si posaditi za jesti? Sustavno na struju potplaćuju vijesti. Da nam kažu ono što nam oni žele reći. Njima nisi opasan s bombama prek ramena. Više si im opasan što si više pametan. Zašto svako je kao puška napeta? Zašto gradom je na svakom uglu kamera? Zašto sile nas da mislimo za sve da je zavjera? Da na sve nas mogu natjerat. Da li vidiš to? Da li čuješ? Da li vidiš? Ne uviđamo problem kao sve po svojem. Zapravo sve radimo da njima bude bolje. Uhvatite zolje, bacite sa strane. Iskulirano razmišljajte, mrvite to granje. Tada bi možda više bilo vam dosadnje. Tada bi svatko jeo ono što si žanje. Ono što si ulovi, ono što si oguli. GMO moduli čine te da poludiš. Postaćemo zombi, postaćemo golumi. Likovi ko pičke, pičke nam ko kosturi. Šta je pravo, šta lažno, stalno na prosudbi. Kada vidim šestar, odmah tražim oko na štoku ili u posudi. Na svim čudnim mjestima, život paranoičan. Treba bit bezbrižan, sve je puno prijezira. A duša pjesniva, na vijestima je dobra vijest. Skoro vijest nebitna, plus na bankovnom računu stvar je prestiža. Svako tko je uspio od nekoga je prepisan. Jer misliš kako oni kažu, ne kao neki dan. Izgleda je mržnja dobro prestigla, jebi ga. Gledaš previše TV-a, ti je otrovan. Jedi mrkvu, progledaj, izbaci taj otrovan. Krećemo se u predstavi iz prvoga lica, marioneta blesavih. I pitaj tko je iznad. Pitaj Boga tko je iznad toga. Midgets, motherfucking unicorns. Motherfuckers don't wanna see a black man make it. Yeah, you know what I mean? For sure. You know what I'm saying? Know what I mean? And I'll tell you something else. Merry Christmas, yes I smoke shit straight off the road, clip I wrote shit, roll the blunt at once, no one wrote shit.